Bono chini kaisa naharmung tongmani bagwi, chini bwskango je choba, a Greater Tipraland ni sanmungo thanglainani bagwi lama kwcharo jesa phano kosto wngthung, jesa phano thuna chana kwrwi phano wngthung, to jotono khatung khaja kheno thanglai tonglaio, kha khlaio jotono omo hai kheno sogwi esa porjonto kosto ni bising phano chwng aro thang sogwi kha khe chini je asol je chini samung naharmung, abo se chini kotor, chwng oro thuna chanani aborok phano aswk chwng uansukliya, jotono kosto kheno thulaijak. Khoroksano phano nainai mani chini, even chini ayang o most senior rok bo tongbaio, borok bo omo hai kheno tola saka khe thulaijak. Belai khe nugwi nai kosto hai khe ma tongkha, hai phano bwkhao kaisa tongthokmung jotonino je chini kaisa naharmung no twi nai chwng bwskango thanglai tongma ba chwng kebo aswk bwkha rogo kosto rok no, kosto no wngkha. Miyani salo bahai khe no Dhalai district hai khe bo Unakoti district ni kwbangma Tipraland ni chobani sengkrak rok nogo ma kiphilkha, amo hai koktwma chini thani tongo. Hwnkhe tabuk sa jora tei bwswk jora tei borok tini ni o choba o borok phai manliya, abo hai bwswk jora tei information tong, tabuk borok bobo hai oko nok da kiphilkha ba? Chini count ni mote chwng oro prai 15 theke 16 borok phaikha na, 13 ta bogi o, aboni bisingo koyek jona, bishes khlai Dhalai district tei Sabroom ni borok rok belai khe borok, tamni hinai borokni je comfortable naima hai khe do wngjakliya wngkha na khe ba bomtwi jani abono saimanya, tamo khe 100 theke 150 hai borok rok no chwng bachana ponto jaga rwi manliya. Borokno bachana ponto borok bo saka, at least bachana simi phano jaga tongkhe chwng thang mankha mo. Hai hinphano borokno bachana ponto jaga rwi manliya, aboni bagwi belai kha khamkha. Asa khlaio borok nogo tongtwtwi phano borok chwngno chubanai, borok thangmaya phano borokni bwkhani kokno bo chwng bujikha je borok bachana ponto jaga manliya. Amo hai khe borok belai khe borok bwkha kosto nangjakha, borok bo bwkha tongthokya twtwi phano borok oroni ongkhorwi ma thangkha, tamni bagwi bachana sudu chwng bo jaga rwi manliya, aboni bagwi o 100 150 jona borokni bagwi ang belai khe kha khamjak, borokni bagwi belai khe ang bwkhao kosto wngma hai khe borokno chwng twlang manliya ni bagwi. YTF ni Vice President wngwi tabuk je omo hai khe o Delhi obhijano bobo hai YTF ni bisingtwi bahai khe borok rokno twi dulmani phasingo bobo hai khe step naharjagwi tong? Chini President ni dagimung bai chwng o jaga o even, bishes khlai o train o lamani je 2 din ni lama o naikolnani bagwi je mansak chwng oro chaitoklai tonglaio. Tai chwng joto ayang 1 ni simi 13 ta je bogi tongo joto jaga ni khobor nahajak, joto jaga ni cherepsa. Haiphano jotono chini YTF ni warriors rok belai kheno management khlai tonglaio, jotono chwng khobor nahar tongo, kaisa bogi bai tei kaisa bogini. Abo hai kheno chwng oro simi ya, chwng Delhi thangwi bo joto warriors rok je energy chwng Tripura ni phaima hai, aboni slai teibo double khai chwng Delhi o thangwi jotono chini je movement no chwng khlainai chini Delhi ni Jantar Mantar o, a biswas chini joto YTF ni warriors rok joto tiyar wnglaijak. Aboni bai kunu sondeho kwrwi. Tabuk sok jora tei total miyani simi tini sak jora tei jotono ready sokpaijak tongo. Total bwswk jora tei warrior rok hai khe ba sengkrak Greater Tipraland ni choba o khathoni ongkhorjak khorok bwswk norokni count o tabuk sok jora tei tong? Chini count o chwng miya horo khlai nailaimani. Chini registered ID chwng yakarjak tongo, ah jaga o prai 1400 jona. Aroni bisingo chwng saimano jotono chini logi o IPFT bo chini andolon o samil khaina bagwi phaijak. Borok bo omo hai kheno duita bogi borokno chwng yapharkha. Hingkhe bong aro bo prai 200 theke 250 jona hai borok tongo hinwi borok bo chwngno khobor rohorkha. Hingkhe tabuk chwng total wngya wngya phano o jaga o chwng around approximately 1400 abo hai warriors rok tongo, jotono tiyar wnglaijak. Chini biswas, chwng Delhi o thangwi chini bubagrani twi dulmung bai chwng ah jaga o chini khorangno, chini sanmung, chini naharmungno chwng ah jaga o Delhi o thangwi chwng Delhi ni sorkarno chwng janoknai. Tei obo hai kheno chwng biswas khaio chwngni andolon abo success wngnai, ah biswas chini tongo. Chini warriors rok, bishes khlai chini YTF ni tei chini TWF ni warriors rok jotono kaisano sur Greater Tipraland chwng nango. Chwng kostono kosto hinyaui thuma chamano chwng pogwi chini naharmungno se chwng sannani bagwi chwng tini ekdom jotono phan sotolaijak. Aboni bagwi chwng nai tongni, joto nai tongni takhuk bukhukno ang koinani muchungo chwng bwskangni 30 tarik, 1 tarik chini je Jantar Mantar ni je andolon, je chini gonodhorna, abo belai kheno success wngnai. A jagao chwng belai khe chini Tripura ni sikla rok ni phan, energy no chwng a jagao twlangwi Delhi sorkar no chwng kwlwi rwnai, abo hai khe jotono bwkhao phan soton laijak. Aboni kunu sondeho kwrwi, boni bagwi chini choba abo success wngnai chwng biswas tongo. Jara nai tongnai borokno bo ang koina muchungo, norokbo nogo tongtwtwi phano chwngno chubanani bagwi chini je andolon abo success wngwi phaithung, kebo phano lama rogo dera koro wngyawi tei a jaga thangwi bo kunu mungsa wngyawi chini asol je chini naharmung abo success khlainani bagwi norokno bo ang koinani muchungo, chini logi logi norok phaimaya phano nogo tongtwtwi phano norokbo chwngno support khlai tongnani bagwi norokni khorangno chini bai manju rwui chwng jahate a jagao chini Delhi ni sorkarno chwng khna rwui manani bagwi norokni thani bo ang koimung narwknai. Miyani simi tabuk sak jora tei keboni sak hamya hai khe ba keboni amo hai sak hamya wngwi hamya wngwi tongkha. Amo tei hai kunu information no tong norokni jeta team je YTF ni vice president ni nini thani tamo information tong? Miyani simi tabuk jora chini thani amo hai kunu major, amo hai kunu injured ba kunu sak hamya amo hai rok khnaya kho, tamo khe ba tabuk phungni report o chwng collect khlaijiya kho, tabuk matro chwng jotono kisa mukum laiwi amo hai khe chwng bachalai drop ba. Tar tabsa porjonto chini oro report phaimani mote kunu amo hai kunu injured ba kunu amo hai serious amo hai sori hamya rok sak hamya rok le khnaya kho. Mutri mai borok lai di khe tao to. Abono bono kariwo. Bo district ni no? Chwng khe Majlishpur Jirania, ang khe to block committee ni vice president TWF ni. Norok miyani simi phailai laimani tabuk jora twi bahai khe miya hor kati lai khe tamo tamo sana muchung no lukurokno. Lukurokno to sana muchungo abono chwng to miyani simi phailaimani. Tamo sanai abo belai kheno kaisa itihaso bo hinwi hinmano bubung tisajagwi thangmano jorao. Tamoni bagwi khe belai kheno kosto wnglaikha tabuk jora. Ma thulaliya belai khe borok nokni hai bangnai. Hai diba chwng to jehetu chwng chini naisikma wngkha khe chwng bwskang 2023 no se chwng naisigwi phailaima chini bubagrani netrite. Chwng oro chini je miya kosto wngmani, a kosto no chwng bwkhao twiya, tamoni hinkhe chini kosto je chwng ha maya wngwi chwng je sekjagwi tongmani, obono se chwng uansugwi je bwskango 2023 no se chwng naisiknani bagwi se chwng phaimani ba. O je relo ma chaya, ma nwngya, ma thuya, kosto wngmani oborokno chwng chini bwkhao chwng tobo tongya, kosto wngphano wngya hai khe se ma tongnai. Chini naisikmani khe bobo chwng bwskang je 2023 kosto je aboni yaktwi se chwng tabuk se chwng Delhi thangnai tongo ba. Abono se chwng kosto hinwi chwng uansukna nangnai. Chwng o thuya ma chaya. Tini ang belai kosto wngkha oro phaiwi aborokno chwng khatiyawi wngkha wngma to haiphano abono chwng patla khai norwi ma hwnai muk tini salsa ma thuya kunu wngya khwna salsa ma thuya kunu wngya hinwi je chwng chet tongwi tongmani kosto wng tongmani obono se chwng naising nangnai obo swrapsa ma thuya ma chaya rokno chwng uansukya. Je bwskang je 2023 no chwng bahai khe chini Greater Tipraland no chwng tubui manani bagwi se chwng thangwi tongo ba. Obono se chwng naisingna nangnai. Je kwbangma teibo kha thwiyo tamoni bagwi hinkhe khabang khaja khaiwi je Delhi o thana hinwi phainai rok kwbangma kiphilwi thanglaijakha tamoni bagwi hinkhe seat rok capacity kwrwini bagwi jaga rok maya wngwi habo hachal jaba. Bachai rok thanani osubida wnglaikha baksa ba, sai khe ba baksa ba belai kosto wngjagwi kiphilwi thanglaikha obo hai wngkha. Chwngno muchungkha haiphano kiphilliya, chwng chini naisikmano chwng chini Greater Tipraland no twi se chwng o movement no twi se thanglaima ba. Aboni bagwi se chwng taisa uansugwi chwng raklaiwi torokha, obo hai wngkha ta. Tabuk miyani simi tabuk jora twi norokni TWF ni bwkhak twi uansukmung tamo tongmani, tamo bo bahai khe chwng norok to kwbangma seat rok bo maliya wngkha, kwbangma kithi rok baikha. Kisa swk borokni norokni TWF ni thangnani phainani ba tongnani achuknani rok problem ni bisingtwi bahai khe norok abono manage khailaikha, haikhe ba lukurokno Norok aswk je manage khai phaimani lukurokni kobokmung tamo narwk de TWF ni bwkhaktwi. Hambai belai kheno abo hai kok swngmani. Ang muchungo chini TWF rokno abono kwchangma muchungo je chwng tabuk je manage khai cholilaimani. Obo hai khe obo to ang o je manage khlaimani ang uansugo swrapsani bagwi se hwnwi. Chwng tabuk obo hai khe manage khai maya hwnkhe chwng bwskango bo teibo chwng kosto o je thangwi tongmani lamano chwng tubui manglak hwnwi uansugo. Tamoni bagwi hwnkhe tabuk manage khai choli thangma hwnkhe chwng bwskango tubui manai kwbangma TWF rokno bo koina muchungo ang. Chini bukhuk chwngno chwng je tini oro seat kaisa capacity o se chwng dui jona tin jona khe obo hai khe ma thwlaikha. Muktwrwi maya no hwnwi uansugo, sapung no ma thwlaliya chwng to. Belai khe kosto. Aboni bagwi ang koina muchungo chini kwbangma bukhuk chwng kiphilwi thanai rokno. Borok bo nogo tongwino chwng je tabuk thangma hai, borok bo nogo tongwino obo hai khe khorang tisa thung. Je ah jaga o Delhi obhijan o je chwng je movement no tisa phuru borok bo tisa lai thung. Tei ang koina muchungo kwbangma bukhuk chwng phaimaya tongo. Phaina muchungo baksa phaimanya. Kwbangma problem bisingtwi ah jaga no tongwi borok khorang tisa thung. Je jaga tongo ah jaga no khorang tisa lai thung para o tongwi. Hwnkhe ang koina muchungo chwng je bwskango chini TWF rok chwngno teibo bwskango chwng kwrak khe bathai thangmani bagwi chini bukhuk chwng chini TWF ni hwnkhe wngwi kaham khe khorang tisawi chwng chini je manthai soktaino chwng je sana thangmani oborokno chwng tubui manani wngthung, obo hai khe ang koina muchungo joto bukhuk chwngno. Waisa waisa obo kalai tini bo wng laikha, kosto wng laikha. Tei aboni bisingo kwpanai rok bo tongo. Masa khe kisa last ni khana o. Aboni bagwi bono bithi charwna bagwi ang bithi rwtugwi tongo. Kwpamani bithi. Kwpamano karai tai kono major kono problem amtwi da? Motamuti ko thulai rok le manlaikha kisa misa kaham kheno. Hwnkhe tokhono dolo ba mutri rok manlaiya ta. Kuno abono karwi, mane, kwbangmani no karwi tei kuno problem da tong? Amo hai khe norokni TWF ni bwkhaktwi bo bai information tong? Chini dol rogo to o tabuk wngkha khe motamuti aswk phone le nukjakya. Jotono hasi khusi khe tonglai baio, tonglai baio jotono. Kisi nai mani. Aikha, chwng miyani simi sok phaimani, tabuk se jora twi aikha. Hai phano TWF ni phaichingtwi chwng oro sok phaikha, hai khe bwrwi rok ba tei kisa buini sai, chwla rok ni sai tei kisa juda khe, hai phano jotono oro mwkhang rok sulaikha borok, norokno chwng teibo phunuknai TWF rok bahai khe Greater Tipraland ni naharmungo borok bahai khe choba khlaiwi tabuk twi success khai tong, abono nokno phunuknai. Bai, ni tabuk jora twi phaimani. Ani pressure high. Ha? Pressure high. Pressure high wngkha. Kwbao. Je tamo uansukmung nini, nini bwkhao bo bahai uansukmung no naharwi nwng phai tabuk. Obo hai khe je kwbao kulumo kwsao hai phano nwng Delhi o thangnani hinwi uansugwi tongmani. Mane ang aswk kosto khaiwi dophano chini hano manthung, chini jatini, chini dophani kahamni bagwi ang soi phainai phano ang khulumjakya. Ang dophano mane ani sori hamya phano dophano o hamnai. Oboni bagwi dophano dophano chwng o manthung, ang bo khulumjakya. Ani bwkha mane kwrak khe nang tongo sori hamya phano khulumjakya ang obo. Ani jatini bagwi ang aswk khai phano. Uansukmung bahai, Greater Tipraland maya sak nini tabuk ang nwng to puila step o no sak hamya wngkha. Maya sak ang thangwi tongnai, hai khe ba lukurokno tamo sana muchung je kha kwrak wngya khe chwng Greater Tipraland maya. Tamo nini kobokmung? Mane chwng jesa phano wngthung, chwng mana nangnai, ang soi hamya phano tongthung, ani nogo bo ang kwbangma problem khibi phaikha, ani bo tabuk soi hamya ekdom, ang tabuk doctor se phunukna nango. Mane omoni bagwino ang joto chini borokno kobok horo jeske phano o jagao chwngno sohojogita khaithung, omo bagwi ta. Bo district ni nwng de TWF ni bo district ni hai khe ba kunu? Chwng Khwairpur constituency ni under o. Thik ase. Teisa nukna yang, chini khachuksa borokni obo hai kheno uansugwi phaijak. Hai phano mwkhang khe belai khe kwchwng kwchwng tangni hinkhe uansukmung borokni juda wng khna chwng saimanya. Hai phano chwng kaham khe norok nai tongdi yango cholijak. Kubuino nugwi tongkha hai khe ba, miyani simi tabuk sok jora tei ei je Greater Tipraland ni naharmung hai khe ba khao chuwi phaimani. Bo jaga lukhlainai norokni Greater Tipraland chuwi tubumani. Belai belai no hambai kok thumnairokno. Actually, miya horni simi chwng joto pal baksa khlai Delhi thangwi tongo. Chini movement wngkha Greater Tipraland, sara Tripura ni borok saimano. To aboni bagwi chwng Delhi o thangwi chwng achuknai ebong Delhi o no chini protest cholinai. Oro thangwi no chini Greater Tipraland chwng joto sara Tripura jara tongnai borok bo nuknai ebong je borok tini train o thangwi tong 1500 ni above borok norok nugwi mankha na. Borok bo thangwi chwng gathering wngwi chwng chini je Greater Tipraland manthai chwng o dabi no chwng tisalainai. Miyani simi kebo ba kebo EM sai kebo ke MDC phailiya. Tini ni miyani simi tabuksa jora twi nwng je public bai hai khe ba lukurok bai baksa khe phaiwi lukurok bobo hai khe, tamnai lukurok bobo hai khe suffer khai tong. Abono experience nani bagwi je nwng je phai tongmani. Tamo tamo wngkha miyani simi tabuksa jora twi? Teisa sana muchungmani khe abo se, train o sufficient jaga kwrwi. Tophano chwng joto kha bai khuk bai uansukjak, chini dabi wngkha Greater Tipraland. Aboni bagwi kebo tini o jaga o complain rok phaiya, karon chwng uansukmani khe chini manthaino chwng je khlai phano nanai, chwng thuyawi chwng sacrifice ni bisingtwi chini sakno porjonto chwng sacrifice khlaiwi chwng Greater Tipraland lanai hwnwi chwng iro jara tongnai joto uansukmani bagwi tini aboni bagwi kunu complain kwrwi, hoitoba chini chamung nwngmung kwrwi wngmano, chini mwtwrwi kom wngmano, kintu chini mwkhang joto chwngjak, karon chini je uansukma, jotoni je thansa, o uansukmani bisingtwi chwng joto kaham khe chwng sugwi nai hwnwi ang uansugo. Dadu! Miyani simi Unakoti district hai khe ba Dhalai district rok to sok pailiya. Aboni bisingo norok tabuk je abo hai khe borok phirokmani. Nwng je miyani simi tabuksa jora twi je miyani simi tabuk je hai kha. Aboni bisingo duita district ni borok rok sok pailiya. Borokni thani, borokni bwkhano babo hai wngkha na nwng tamo samung tong? Actually, duita district borok phirogwi thangkha. Tophano borok oro thangwi phano borok oro bongni jagao no borok chiriknai, bongni khorang tisanai nang kha khlaio. Karon tini jaga kwrwi wngwi teibo borok thana muchungjago. Kintu chini dabba teibo kwrwi ba chini jaga sufficient jaga chwng roi miya. Aboni bagwi borok bwkhale dukho nangya. Tini thangmaya. Thangnani muchungmani jorago thangmaliya, abo se borok uansugo. Kintu borok o jaga tongwi phano borokni Greater Tipraland sannai ebong naharmung borokni tongnai hwnwi ang kha khlaio. Hambai. Takhuk sono phung kaham. Hai Bubagra phung kaham. Joto Tripura basi rokno phung kaham. Tini chwng Delhi Abhijan second day phungni tabukno bwsai buwa hoi tongo. Belai khe kha tongthokjak, Greater Tipraland ni bagwi chwng thangwi tongo Delhi o. Jantar Mantar. Chwng tabuk train sakao train choli tongo. Chwng miya Badharghat ni, miya 27 tarik, tini 28 tarik. Chwng train o tabuk kalaijak. Train o kalaijak kha srango. Delhi Abhijano Greater Tipraland ni bagwi thang tonglaimani bagwi. Haiphano kisa bwkhao khene khene. Tangwi bwkhao khene khene hinmani. Chwng je borok target khlaimani je train, train to chwng mo asta train chini reserve. O asta train reserve chwng taklaile kisa aram khe thanglaiyano. Bisi brum brum chwng kosto khe thanglaio. swkangni bisi bai tabuk mo bisi belai khe pherlaio. Tamo hwnkhe bwkha bo phero hai se. Bwkha khe bo mahai khe pher himale chwng agi o kubuni rajnoitik ni bodol wngwi phaio, worker wngwi phaio, ba leader wngwi phaio. Taklai phaimani hinkha hinkhe chwng Maharajani warrior, warrior ba soldier fighter wngwi se chwng phaio. Aboni bagwi bwkha kisa difference ba juda hai wngjago, bwkha teibo swkango. Chwng je Bubagrani fighter wng phaimani bagwi nai, Bubagrani je imang Greater Tipraland, o Greater Tipraland no borok rok belai khe Bubagrano hamjakmani bagwi Bubagrano belai no logi rilaikha. Chini Tripura ni borok rok Bubagrano hamjagwi no tini omo haino nukha je Delhi obhijano thanani bagwi para amchaio tabuk, tabukni season wngkha mai ramani jora. O mai ramani jora phano borok omo hai khe phailaikha, phailaikha. Tamo bwrwi wngthung chini bwrwi rok 256. Chwng target khlaimani 200 jona. 200 jona duita daba rina hinwi chwng bwrwi rogo 256 kaui thangkha. Aboni bagwino chwng dui daba bai wnglailiya. Tin daba ang tini oro wngla khamun. Jotono no manage khainai jaga chaklailiya, jaga chaklailiya ni bagwino chwng bwrwi ni alada alada group khlai rimaliya. Bwrwi rok ar kisa bring poroi wngwi ma tongkha. Kiphil phuru chwng obo manage khlainai, bwrwi rokno daba ridi, alada daba ridi hinwi nai. Tini abo sanani muchungo je ma kiphilkha hai se chini je phainai rok. Chwng district wise thikno saka borok, haiphano borok rok maniya je Greater Tipraland ni dabi no khorang tisanani muchungjago, yamrok yachaknani muchungjago, aboni bagwi borok rok hok hok phaikha. Tasara oro nukjakha chwng, chwng bai baksa khorang yachaknani bagwi nai tei kaisa rajnoitik bodol, ancholik dol, borok hwnkha IPFT, IPFT rokbo borok bo 200 ni target khlaimani duita daba borokno rijakkha, Bubagra rikha. O duita daba rimani karon hwnkha hwnkhe Tipraland ba Greater Tipraland ekui no. Tipraland ba tamo, Greater Tipraland ba tamo, hwnkhe Bubagrani je Greater Tipraland borok kha bai khuk bai belai khe support khaio, support khaimani bagwi Delhi o borok bo khorang yachak songnai memorandum bo ek wngsinai samani bagwi no borokno duita bogi rikha Bubagra. Hwnkhe bongoro bo 200 jona hinmani, 200 jona bo upor wngkha hinwi sao. Ang obo sanani muchungo, khajani takhuk tei bukhuk song jara phirok thanai rok, norok thikno Delhi obhijano Bubagra bai baksa khaiwi khorang yachagwi Bubagrani je thansani marini bisingtwi Greater Tipraland tubunai hinwi nai slogan ni bisingtwi khaiwi nai Delhi obhijano Jantar Mantaro sitting demonstration o jora rina hin phaimani norok ma kiphil-laikha, kha hamya tangdi. Chwng obo simiya tini chwng khwna, chwng aro o 30 tarik, 30 tarik jodi chwng aro sitting demonstration no chwng achuklai sanlaiya memorandum rwano. Aswk bai chwng yaphai hojak glak. Chini teibo chwng teibo andolon ma khainai, teibo ma sanlainai, teibo ma chiriklainai. Norok obo khlaidi, Tripura tongtwtwi nai, chini bagwi suridi, Bubagrani bagwi suridi, Bubagra ayuk logwi tongnani bagwi nai, Bubagra chwngno teibo jora kaham ri tongnani bagwi nai, Bubagrano paiphlaiya hambai ma rio. Chini o Tripura rajyo o chini Tiprasarok omo hai khe je chwng buini odino tongma tongmani, nijini ha-o, nijini ha-o tongwi se buini odino tongmani bagwi Bubagra bo chwngno khairogwi omo hai khe phaimani. Bubagra nono paiphlaiya hambai, Bubagra khulumkha, Bubagra good morning, chwng Delhi phai tongo Bubagra, chwng nini logi tongo, chwng jotto thansa, thansani marini bisingtwi Greater Tipraland tubunai. Bubagra namaskar. Miya horni 6:30 theke chwng Bazarghat rail, Sotonwi kisa sadi. Bazarghat rail station theke chwng rail kai phaimani. Tabuk jora tei chini kuno kebeng kwrwi, kebeng no chwng, kebeng tongphano chwng kebeng no kathiri no. Kosto no kosto hinya wi nai. Bak samni seat o chwng dojon achugwi nai nai, jora waisa tholai nai, aphai nai no chwng. Tini chwng hakhe phai tonglaio. Tai chini omo kosto ya, chini omo kosto ni phol ni mana bagwi no chwng. Chini kosto khlai khe chwng phol manai, boni bagwi no chini bwkhakni chwng Jantar Mantaro Greater Tipraland hai khe ba Tipraland kokno chini khogwi nai chini Swarashtra Doptor Pradhan Mantri no chwng jesa khe phano chini khogwi chini o awas no khwnarwi chini Greater Tipraland ni movement no chwng success khlaina bagwi nai chwng thangwi tongkha. Hingke tabuk jora tei koijona rok sok bai kha na o train o? Tini tabuk sa jora tei actually full details to chwng rimaya. Hingke 1600 above, 1600 above tongo. Oboni sai teibo kwbangmano tabuk chwng details maya kho at least. Hingke boni bagwino chwng obono ekta historical Tripura ni wngwi Tiprasarok Delhi movement no 72 bochor je maja agreement ni yak wngmani yagulo tabukno Tripura ni Tiprasarok wngwi nai Delhi thangwi nai chwng chini dophani hani bagwi chwng twi thongnai, omono kaisa Bharat borshoni, haikhe sara biswoni borokno chwng chini Tiprasa dopha ei ha sekjakmani, aste aste kwmamani, boni bagwi chwng Greater Tipraland ni movement no chwng kotor khlaina awas tisana bagwi chwng jotono thansani marini bisingtwi. Tai boni sate sate chwngno IPFT bo chwngno join ni bagwi movement ni bagwi bokno chwng belai pai belai hambai, IPFT no chwng kha kuphur bai lamsogo. Chini wai thansani marini bisingtwi chini je movement, actually chwng tabuk thansani bisingtwino o solution ni ekta lama, lama ekta thansani bisingno chini o Greater Tipraland haikhe Tipraland manani sombhob. Thansani, thansano karwi tei mungsa lama kwrwi. Jotono bo ang koyo, nokni social media ni bisingtwi jate chini Maharaja no teibo phan baksa, kha baksa khlaijai, logi rwjak. Satung sajak khe miya aswk hor nono khe je phaimani, phainai mane duita district ni borok rok kiphilwi ma torok kha. Abo hai rokno twi tamo sana muchung? Actually, omono belai kha khamjak. Tamo hwnba jotono ni chwng Delhi thangwi movement khlainani bagwi kha kuar kheno chwng nokhorwi phaimani. Othocho chini pal baksa chwng borok twi maliya ni bagwi nai. Omono twino kaisa chwng mane tini chwng phaiphano terano kai tongphano chwng bwkha sontosh tongya. Karon chwng bongno khibi ma phaikha, bongno chwng yakarwi ma phaikha. Borok bo chwng hai kheno tini chwng bai baksa khe tini o movement khlaina phaimani bongno yakarwi nai chwng ma phaima bai. Belai dukho, jai hok, borok nogo tongtwi phano chini bagwi support khlaithwng, borok chini bagwi surithwng, chini Greater Tipraland movement success wngthwng. Aswkno hambai. Bobo hai uansukmung naharwi nwng tini Greater Tipraland ni bagwi je choba khlai tongmani miyani simi tini sak phaimani jora. Ani jat koijakni bisingtwino chini Rangchak Tripura hani borok chini manthai Tipraland manna bagwi khatung khaja khai chwng bara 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 khor dao khlaiwi tongo, ler gari kasalaiwi. Kisa gana o tongdi, gana ei. Tabuk nini jadu kolejani bisingtwi lukurokno bobo hai Greater Tipraland ni sanmungo kok kwcharna muchung? Miyani simi tabuk sok jora twi Greater Tipraland ni naharmungo norokni baba hai khe kunu kebengmung da wngkha? Kuno kebengmung kwrwi, khaba khaba khlaiwi, yapri baksa khai tabuk chwng. Tabuk sok jora Barhat hora hora hao chwng. Derka derka khlaiwi, khatung khaja khaino chwng thanglaio. Takhuk bukhuk. Bai bon bebak, chama bo khamsawi no, bo khamsawi no chwng tabuk sak derka derka khlaiwi thanglaio. Delhi Jantar Mantar o thangwi nini kobokmung tamo tongnai Tiprasa dopharokni bagwi rwchapmungni bisingtwi? Abo Delhi Jantar Mantar thangwi rwchapmung rwchapnai. Miyani simi tini sak jora tei bobo hai jarni kun kebengmung rok tong hai khe ba, IPFT ni bwkhak tei bobo hai khe decision naharjaka tini ni je miyani simi tini sak jora tei kun kebengmung da tong? Belai hambai. Puilano khulumung yapharo, tei hamjakmung yapharo, tei borombo yapharo. Tini chwng miyani simi Delhi obhijan no rwksawi chini IPFT tei Tipra Motha wngwi train kaisa no special train booking khlaiyakhoi chwng thanglai tongo, tabuk prai Guwahati o sokpaikha. Miyani simi tini swk jora chini train no to kunu problem kwrwi, twi rok tai bebak rok no kunu problem kwrwi, kaham no thangwi tongo. Tamo hwnkhe ba o train kalai phuru miya chwng onek somoyo o seat booking khlai laithani ba kamra kalai thani o kisisa mane ayang ayang wng laikha, hwnphano abo chwng last porjonto manage khlaikha. Chwng chini IPFT tei Tipra Motha miliwi, duita party miliwi Delhi obhijano thangwi tongo, specially alada rajyo Tipraland, abli Greater Tipraland. Chwng to Tipraland sano, Tipra Motha rok Greater Tipraland sano, hwnphano alada rajyo, abole kaisa chini kaham sense. Abono rwksayakhe chwng thangwi tongo. Tini swk jora chini je journey o, ang joto kamrao no kom besi borok naikha, jotono kaham khlaino muktwi rok manlaikha, kom besi kosto mosto wi thulaikha, aswk free ya, hwnphano kaisa ni seat no khoroknwi rok khe ma thuka, ba kun kun jaga khe kisa achugwi rogwi ma thulaikha. Ahaino kisa mukum kha ta, karon ha dophani songram ba kisa kosto mannaino, obo hai khlaino chwng 2009 ni simi tini swk jora chenglai tongo. Asa khlaio, aro thangwi bo chini chamung nwngmung, thumung bebak arrange khlaijak tongnai. Chwng chini party ni hoite chwng sahorkha, chini thunani bagwi, chanani bagwi, ba chwng New Delhi o ongkhormani yagulo chini thutaio tlangnani bagwi gari rok jotono arrange khlainani bagwi chini okra o swkangno, miyani salsa swkangno baksa thangkha Delhi o, tei baksa tini bo flight bai thanai, tei chwng khai to train bai thangkha hwnkhe khwna, prai sanja o se sogwi nai. Abo hai khlaiyakhoi chwng Delhi obhijan Tipraland ni bagwi thanglai tongo. Tabuk bororokni Tiprasa dopharokni uansukmung hai khe ba bwkhao kha nangmani. Greater Tipraland, hai khe ba Tipraland ni sanmung bo Delhi Jantar Mantar thangnani bagwi. Tiprasa rokni dophani yok sanani muchungmani. Bo bo hai khe nukjakha o je Delhi obhijan ni bisingtwi. Belai no hambai. Chwng asole 2009 ni simi no Tipraland no sanwi nangsukha chini dophano mwthangnani, nangsukha chini hano rokha khlainani, amtwi hinwi no 2009 ni simi no o uansukmung phaikha. Ebong chwng Tiprasa rok thansa wngwi hatai dophano mwthangthung hwnwi chwng aphuru no awaj tisakha ebong tini bo tisai tongo. Belai khe hambai 2017 o chini kaham movement lama kasulai phuru ebong 2018 o chini Tiprasa rokni kaham response, aboni bagwino chwng aswkcha Rabon Raja hai sorkar, CPM sorkar, 25 bosorni rajotto no bo chwng swkwmai mankha, hai khe bokno mechenwi mankha 2018 o. Thansani mari kintu twrwk twrwk aphuruni simi no wngwi phaikha. Tini teibo kha srangma tai tongthokmani sal hinkhe abo hai je bororok jora kaisa Tipraland no twi uansukya, je bororok jora kaisa Tipraland ni asol gurutto no sai maya, borok phano tabuk Tipraland nangsukha hwnwi uansukha. Aboni bagwi khadung khajani bisingtwi chwng Tipraland ni andolono thangnai tongma, abono chini dophani thani kaisa good sign, kaham kaisa sign je chini dopha salsa yoknai, a yoknani bagwi chwng teibo nangkho. Ang koinai tabuk bo jara Tipraland no sai maya kho, hai khe Tipraland ni andolon no phaiya kho, bishes khlaiwi BJP somorthito Jubo Jonojati Morcha hwnwi tongnairok, CPM somorthito Ganamukti Porishod ba TSU, TYF hwnwi tongnairok, hai khe alada kuno songothon tabuk bo alada rajyo Tipraland no uansukya kho, bujiya kho, borokni thani o teksa jora khe nangnai, kintu borok bo salsa ma phainai. Karon Tipraland ni je naharmung wngkha last and final destination ba last and final goal, ebong chwng belai kheno khatung khaja tongthogo, chini dopha obo hai khe khatung khaja phlaiya koi, chini nangsugo Tipraland hwnwi agogwi phaimani bagwi. Delhi obhijano twi miyani simi tini se jora twi kunu abo hai incident hai ba kunu sak hamya rok kebo wdang kha, bo bo hai khe information. Tini swk jora chini Delhi obhijano twi joto train o tongnai rok kebo mungsa complain ba problem ba kono incident abo hai rok kwrwi ani jana mote. Jodi tongkha hwnkhe to chwng sai mankhamung ba khna khamung, chini thani report mankhamung, bishes khlai chwng je IPFT duita bogi o no kwplung, hoito kunu bogi o de kajak twi wngkha, o seat rok ni bagwi abo sai maya. Jehetu chwng Tipra Motha bo chini o jaga tongbai o, sudu IPFT simi ya o bogi o. Tipra Motha IPFT miliwi no kajak. Hinkhe miyani simi tini swk jora chwng leaders rok malai lai tonglaio. IPFT ni leaders, Tipra Motha ni leader, tei bongni lemon chini lemon thanglai phailai khe malai lai tongo. Tak swk jora kunu incident kwrwi. Even chamung nwngmung no chwng share khlai chalaio. Jemon chwng kisa swkang rok pherok chalaikha ba je manthokmani chalaikha, abono chwng share khlai chalaio. Aro kono nwng Tipra Motha chwng IPFT abo hai uansukmung kwrwi, ebong obo uansuk glak, karon chini naharmung dopha hano mwthangnani bagwi. Delhi अभियान के लिए कल से आप लोग निकल रहे हैं, लेकिन कल से अभी तक जंतर मंतर में आप लोग का डेमोन्स्ट्रेशन होगा। सबसे पहले आप सबको मैं very good morning कहता हूं, क्योंकि ये सुबह सुबह का वक्त है। आपने पूछा कि कल से आज तक आप लोग क्या सोच के दिल्ली के लिए निकल रहा है, यही है ना? तो मेरा तो यही कहना है, सिर्फ मेरा नहीं है, आज ये ट्रेन में जो जा रहे हैं आईपीएफटी तिपरा मोथा के जितना भी समर्थक लोग हैं, वो त्रिपुरा की आदिवासी क्षेत्र को लेकर ही अलग राज्य की बनाने का जो इच्छा है, मतलब जो अपने सोच है, उन्हीं सोच को लेकर, उन्हीं मांगों को लेकर ही आईपीएफटी और तिपरा मोथा की सभी समर्थक इस ट्रेन से दिल्ली जा रहा है। ये कल से नहीं है, आईपीएफटी पिछले 2009 से ही त्रिपुरा के आदिवासी लोगों के अस्तित्व को रक्षा करने के लिए ही ये कदम उठाया गया है। मैं इससे ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहूँगा कि आप सबको पता ही है कि त्रिपुरा में क्या चल रहा है। त्रिपुरा की जो आदिवासी, जो इंडिजिनस पीपल है, इनकी जो परेशानियां है, वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इससे निपटने के लिए और इससे निजात पाने के लिए हमें एक ही रास्ता दिखाई दे रहा है, वो है त्रिपुरा के आदिवासी बहुल क्षेत्रों को लेकर अलग राज्य यानी कि पूर्ण राज्य स्थापित करना है। लेकिन कल से अभी तक कोई दिक्कत है, कुछ प्रॉब्लम? ट्रेन का जो सफर हो रहा है इसमें? नहीं, ट्रेन में वैसे कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग थोड़ा बहुत, मतलब, जितना हमने सोचा उससे थोड़ा लोग ज़्यादा हुए हैं, लेकिन उसमें हमें कोई परेशानी नहीं हुए है। सभी लोग एडजस्ट कर रहे हैं कि एडजस्ट करके ही हमें जाना है, क्योंकि हम लोग सभी एक ही डिमांड के लिए निकल रहे हैं, क्योंकि हमें आने वाले दिन, आने वाले फ्यूचर के लिए लड़ना है। तो ये जो परेशानी ट्रेन में आ रही है, हमारे सामने कुछ भी नहीं है। आने वाले जो हमारे समाज की है, भविष्य की जो परेशानी आए, उसे निपटने के लिए ये कुछ भी नहीं है हमारे सामने। तिपरासा दफा जो दिल में जो सोच रखा है, जी। लेकिन ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, जी। जंतर मंतर में क्या उनका सोच क्या निकल रहा है, आपका सोच क्या है? जंतर मंतर के लिए हम लोग तिपरालैंड और ग्रेटर तिपरालैंड की जो सोच है, कॉन्सेप्ट है, वो लोगों को थोड़ा बहुत समझने में मुश्किल हो रहा है। लेकिन मेरा ये पर्सनली व्यू है कि आईपीएफटी पिछले 2009 से सिक्स्थ शेड्यूल क्षेत्र को लेकर अलग राज्य बनाने के मुद्दा है, लेकिन उसमें जो ग्रेटर्स है, उन्हीं ग्रेटर्स में मेरा सोच है, मेरा पर्सनली सोच है, व्यक्तिगत सोच है, जो आदिवासी क्षेत्र आज सिक्स्थ शेड्यूल क्षेत्र में नहीं आता है त्रिपुरा में, उन्हीं क्षेत्र को भी इंक्लूड करके, यानी कि वहाँ अलग राज्य में डालते हुए इन्हीं को ही मेरे ख्याल से ग्रेटर तिपरालैंड कहने में सही रहेगा और यही सोच होगा, ये मेरा ख्याल है। अभी जो ग्रेटर तिपरालैंड के लिए जो निकल रहे हैं अभियान के, घर में जो रह रहे हैं, जी, जी। तिपरासा दफा को आपका क्या क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? सभी लोगों को जो तिपरा जाति से है और त्रिपुरा की जो आदिवासी लोग हैं, मैं इनसे, आप सबसे यही हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा, अनुरोध करूंगा कि आप लोग भी अलग राज्यों को समर्थन कीजिए और जिन घरों से अलग राज्य की आंदोलन के लिए दिल्ली जा रहे हैं, उन्हीं सभी परिवारों के साथ आप लोग भी सहयोग कीजिए और सभी दुआ कीजिए कि हमारे आंदोलन सक्सेस हो, हमें जल्द से जल्द अलग राज्य मिले।